Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut maache mer eng Übung op exercice.lu. Déi Übung heescht Am Restaurant, en Dialog tëscht engem Client an engem Garçon. Setz den Dialog an déi richteg Reiefolleg. Dat ass eng Übung aus dem Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, A2 I, Lektioun I. An ech hunn och hei eng Text-to-Speech-Funktioun dobäi gesat, awer dës Kéier schaffe mer mat enger franséischer Stëmm, also eng synthetesch Stëmm fir d'Franséischt, an dat geet scho relativ gutt. Leider gëtt et nach keng Stëmm fir d'Lëtzebuergescht op learningapps.org. Dir braucht also da just op den i ze goen an dann héiert der an déi franséisch Iwwersetzung an Dir gesitt och den Text op Franséisch, zum Beispill hei elo bei eent. De rien. Au revoir. Voilà. Bon, ma et wier natierlech flott, wa mer och mol endlech eppes fir eis Sprooch hätten. Gedu. Bon, da setze mer dat elo mol an déi richteg Reiefolleg. Also, ech géing soen, mir fänken esou un. Moien, mir hätte gär en Dësch fir zwou Persoune wann ech gleeft. Bonjour. Nous aimerions avoir une table pour deux personnes, s'il vous plaît. Ok. An dann als zwee. Ech kucken. Ah. Ech mengen, dat ass dann hei. Dat ass dann de Garçon, dee seet. Ähm, Moie, kee Problem, hei ass nach en Dësch fir zwou Persounen. Bonjour. Aucun problème, voici encore une table pour deux personnes. An dann. Du, du, du. Ech géing soen, da geet et weider am Garçon. Voilà, hei ass d'Kaart. Hätt Dir gär eppes fir ze drénken? Voilà la carte. Aimeriez-vous avoir quelque chose à boire? Voilà la carte. Aimeriez-vous avoir quelque chose à boire? Also eppes fir ze drénken an dann géing ech soen, seet de Ma Client. femme prend une soupe aux haricots et j'aimerais avoir une pizza avec du jambon et une petite salade, s'il vous plaît. Ech denken, hie seet dann hei de 5. Jo, bréngt eis wann ech glift eng Fläsch wäisse Wäin. Oui. Apportez-nous s'il vous plaît une bouteille de vin blanc. Jo, an dann. Ech muss oppassen, ech däerf net widder den i kommen, soss héiert der d'Stëmm. Sou. Jo, da seet de Garçon warscheinlech, A wat wëllt Dir iessen? Et qu'aimeriez-vous manger? An dann seet de Client hei, ewech. Sou. Ah, dat do muss awer och ewech. Sou. Non merci, c'était très bon. Veuillez nous apporter l'addition, s'il vous plaît. Nee, also seet dann, meng Fra hëlt eng Bouneschlupp an ech hätt gär eng Pizza mat Ham an eng kleng Zalot, wann ech glift. Ma femme prend une soupe aux haricots et j'aimerais avoir une pizza avec du jambon et une petite salade, s'il vous plaît. Ma femme prend une soupe aux haricots et j'aimerais avoir une pizza avec du jambon et une petite salade, s'il vous plaît. An dann, jo, soss nach eppes? Vläit en Dessert? Encore autre chose? Peut-être un dessert? Soss, dat heescht sinon. An dann seet hien. Merci, et war ganz gutt. Bréngt eis d'Rechnung, wann ech gleeft. Non merci, c'était très bon. Veuillez nous apporter l'addition, s'il vous plaît. Sou. An dann géing ech soen, villmools Merci, Äddi. Merci beaucoup. Au revoir. An dann zum Schluss. De rien. Au revoir. Gär geschitt. Au revoir. Also, dat kéint den Dialog an engem Restaurant sinn. Da kucke mer, ob dat och elo esou stëmmt. Hei ënne riets ass de bloe Knäppchen, da klicke mer drop. Abracadabra, Simsalabim, Hokuspokus, 1, 2, 3. Wow, ganz gutt, alles richteg. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.